السلام عليكم، هاكي كلا انا قزلت وش له كنز واحد ومئات كيتش بايت سون جبل لي موضة بيان موضة ويس بيان موضة نسنار Koşta ne? Koşta bilen Lisiyucu bolana kankire çıkan yat. Ama bolası. Bolası. Koşta bilen Lisiyucu. Bir de stok edelim. Atkın bol. Listi. Sotla da kele. Kızık kalaya alakı geçip orası da. Yaxşı bulur gəlləyə Novat döşən bor Orqası Qarif gitsə gələ cümana moda hələ Set kom da. Şiş kuruk. Düşler.